Manipuri Wari Pambi Channel tabiriba pumnamakpu amuhna taramnok sari ngasi amuk mayamgi ngahak pothabada lausingyan oigadaba oza gurugi paugtak haina mingthonba serial sigi ahanba tangkakta Mani Mohon Waikomna iba afaba sangatinau haiba wari matek ase amuk mayamda lanthokchari Laikta haibawa amalai Pitribi pumbagi masak oiraba hu pambi asida amitraga manaba mahi anikak thetli madudi nungaiba waring paba amana afaba miga wari saba mase chumnagi wahai natte madugi maram ningthina khanglaba mi pumnamakidi yamna chumlaba wahaini maramdi naitom laibase Pitribigi jibasingi mafamda nungaiba thabak natte makoigi haunabisu natte sa usek tilkang kakcheng kaujeng pumnamak sangu pareng chatli chatpa ui mioibasu jibani magi mapanga tinaduna samin thangminaba harau kumai tauba pami miyam thadokuna laining khraba mi singadugi wana amani makoidi asengba narak mongsong mi tadraba lamna nungaifam oibasu yai makoigi wadi aikoigi thelaba lausingna lamba hangba pot natte maramdi makoigi di nungaiba natana makoigi di awabado laite taugi masung aikoi sangsarda lairiba midi naitom leiba pamde leibasu yade tinaba laiminaba amaga tinaduna wari watai sanai amana amagi matau tamnai asumna amana amagi matau tamnaduna lausing pokpane amasung magi chatkadaba lichat sajat ado semnai semgatnai matam kuina mi amaga totnaduna lairabadi aikoina mi adugi sajat lichat lamchatna chingba matau tamdaba ngamde amuk migi matau tamba haibasu mioibagi mahusagi dharma amani mina mase thadokpa ngamde thadokpasu sumde masina mioibagi tamba haibaduni masina mioibagi saukhatpa lambini thainagi lairikta haiba amasu lai thainagi muni rishi singi ashramda hingsa tauba jibasingsu magi swabab thadokuna nungaina matam leli kaiga sajiga makol amatada kunminai haudonga usiga sanaminai asin singba adubu nongma imit asina ui elangbam tamo konje kisorgi yumda haudonga huiga tinaba yadabani adubu magi mangolda ukham amatada huiga haudonga punna sak chaminarami masisu ngakhi haujik matam masidadi ayambana masi oithoktabani adubu bigyangi matengna saktina ATM dagi mi yaudana aikoina paisa lauthoklibasini aikoi amana amagi matau tamba haibase jiva singi lu tongda pakraba mausagi lisani mase jivana thadokpa ngamde asengba amasung pukchel phajaba miga tattana totnabagi oithoktaba pangalado aikoina masidagi khangma ngammi asomna afaba sangatinabadagi fattaba kayana mikok thongma ngamkhiba afaba mi kayana miram lairam animak mangduna laikha takibase lairikta amasung punsigi niti thaudok khudingda uba phangi kabi sagaigi guru balmiki haibado ahanbada kari oirambage mahakki mamingbu ahanbada kari kaurambage mahakki mamingbu ahanbada ratana kardasut haina khangnarami Puranduna amasung mihatuna palami nongma pukchel sengba sadu kharaga tina tonarubadagi lausing poglaktuna mamaida afaba sangatinki amasung lairik laisu paduna nityai tinarubadagi harinam phangduna lanki awoibamak afaba sangaga tengbang nabada mangjaba laite tinna laiga tinaraga Sri Govindagi kokta thaugal tauba ngammi una maruk oiraba arupa yotpina isingda tauba irai-laina ngammi haibase asumbani afaba sangatinau tillu haiba asida manaba kanaba paugtak ama leitre haiba ngaktani sangana phatrabadi
अफबा पौताक पुम्नमक असे मी अदुदा संगबा ngamde leite tinaba sangana fatrabadi mahai phana haidunasु mahai aduna laibaki mangnanaba oi sagai asawada poktuna masak matau phajadunasु sagai yat ahal lamangi magun chingthanaba oi पुम्नमक असे संगना मरुनी महाकी लौसिंगी अरंगबा मंगाल उबदा अहानबदा मदुना नोंग सोयदना लैबाकी अमंबा कोकनरगनी हाइना निंगनरंबा अंगांग कया अमा फत्तब संगति लुबदगी मांगखिबा मपुंसी तेनखी महाकी थौजाल मीबु नुंसी हैबा पुक्सेल उबदा महाकना नोंग सोयदना मना पुंगलबा खोंगांग पांबीगुमना जीव कयागी संगफम ओयरगनी हाइना निंगनरंबा कयाना मिहात्पा ngamba नुंसी हैत्रबा मी ओइखिबा अदुगा महाकी तौबा ngamba मतिक मगुन उबदा नोंगमा मी पुम्नमक्की हिंगदुना लैरबदी नोंगमा सोयदना मी पुम्नमक्की नोंथांगी मसक ओइरबा मियेंग अमतना मिट चामबु लाक्पा ngamba महाकी लैतोन अमतना मी चामगी थमोइगी इसेलदा नीतिगी अनौ अनौबा इथोट कहनबा ngamba मी कयाना मराइबक थीबदगी फत्तब संग हेक तारुबदा हेक तिनरुबदगी कानद्रबा कांखथांग ओइदुना मांगखिबगी खुदम असे अतांगबा नत्ते मसे थमोइगी लैरांगद तोंगबा फत्रबा तिलगी मसकनी महाकी थमोइगी फजबा निंगथीबा वाखल पुम्नमक मथंग मथंग संगखिदुना मी अदुबु लैखा तहल्ली तौगे मसुंग अखोइना वाबदी मिओइबगी थौरबा लौसिंग असिना पाप की थबकनी हाइना निंगबदो उरगा अहानबदा तुकच्चै पाप की फत्रबा अथीबा सकफम उरगा अहानबदा खंगदुना थापना हंदोई अदुगा फत्तबा संगना पाप की लंबीदा मथंग मथंग चिंगसिनबा महुसागी आईगी लैजरीबा अफबा वाखल निंगथीबा पुक्सेल पुम्नमक मथंग मथंग ऊना ऊना खंगना खंगना उखिबा उरगदी थमोइद करीमता अवाबा पोक्ते अमसुंग मदो उरगा चेक्सिन्ना मदो फक्तनबा होनबा ngamde मदुगा लोइनदुना हराउना नोई सोंगी पाम्बोम तिंथोक्तुना जगोई साई तौगे मसुंग मदो यौरक्लबदी अखोइना खंगी मी अदो लैखा तागदबा लाप्त्रे कुइद्रे मतम अदुदा अखोइना पौताक पीनिंगी अहल लमना हाइबा इल्लु मकोइना ताकपा मतुंग इन्ना फत्तबा संग हाइबसे मांगनबगी मरुनी गुरु ख्वाइरकपम चावबगी निंगथीजरबा वहिवता प्रमाण पांथै कयाना लैतेंगबा अमसुंग फजना लेंगसिलबा वारेंग असिदा अईबना मिओइबदा मरु ओइना पृथ्वीगी युम्बी ओइगदौरिबा सात्र मसासिंगदा अफबा संगतिनबगी कानबा अमसुंग फत्तबा सिंगतिनबगी अमांगबादो मयेक सेंगना ताकली नाइतोम तादुना हिंगबा ngamdaba जीवसिंगी मरक्ता अमा ओइरिबा मिओइबगी दमक्तदी अफबा संगतिनबा अफबा लाइरिक पाबगा मानबा कानबा अमा लैत्रे अफबा संगतिनरुबदगी पुरक्पा मिहात्पा रतनाकर्ण वाल्मीकि ओंदुना मरमचट फजद्रबा जुगाई मदाई मचिन मनाव अमना अफाउबा हरिभक्त ओइदुना जगन इकाई खुमनबा मिसक्सिंग ओइबा ngamखिबा फत्तबा संगतिनरुबना अफफत्त खंथनबगी बुद्धि लौसिंग फाउबा मंगहल्ली असिगुम्बा फिबमदा अहल लमना हाइरंबा फत्तबा संग हाइबसे मांगननबगी मरुनी हाइबसे मतम लैबा खिबिक्ता कौफम थोक्ते।